811 2528 962, ba fatua lö da'ö da tafondrondrongo ua zi sambua sinunö. Hadia uŵa'ö me no si mane wanema li tuho dödö? Tenga fatimbang sa ba dödö fefu zi no öfaehagö. Duhu no u'ila aboto ba dödögu wa'omasimö. Öŵa'ö niha bö'ö wa ha ya'odo nidönadönamö. Da'ö khöu zindruhu dödö, tenga sa uwini'ö. So zangokhögö fa'omasi si no aro lö tebulö. Andrö uŵa'ö, honogö dödö, böi sa'ae öfuli'ö. U'andrö be saohagölö wa'omasimö si no öfaehagö. Tenga lö fa'omasigu khömö, tenga u'ositengagö. Fa'asökhi dödögu khömö, wa u'ombakha'ö. Ya'o tenga ono matua lö uwini'ö. Ya'o nakhi nomo ngambatö. Ya'o tenga ono matua lö uwini'ö. Ya'o khi nomo ngambatö. Da'ö khöu zindruhu dödö, tenga sa uwini'ö. So zangokhögö fa'omasi si no aro lö tebulö. Andrö uŵa'ö, honogö dödö, böi sa'ae öfuli'ö. U'andrö be saohagölö wa'omasimö si no öfaehagö. Tenga lö fa'omasigu khömö, tenga u'ositengagö. Ya'ahowu ira talifusögu, dozi zamondrongo Hadia Duria. Tola sa'ae tatehegö, tafofanö wangera-ngerada. Ba wefakota bakha ba acara Hadia Duria ba zi ma'ökhö andre ya. Lau, ba tola mihubungi ndra'aga sa'ae ba numero 08112528962. Halo, ya'ahowu zi ma'ökhö, Hadia Duria talifusögu. Ya'ahowu zi ma'ökhö. Iya, ya'ahowu. Turia si sökhi da si to. Oh, taria saohagölö, hewisa lö moteu ba da'ö misa? Lö manö na sawa no mege mamedu ba da'ane ba Lotu mege ba da'a moroi ba Nias Utara, Ama Gresi. Oh, ba pada Ama Gresi. Oh. Lau bale. Jadi, da'ö ya'aga pembukaan pertama. Lau, hanya di Mane wa da'e. Gada makuru moroi ba wanga zangumaga maedolö da'a, imane baga so gehomo, sökhi so ndriwa, faomatu ndrehewara nawöra. Baga ma eluahania göi maofa eluaha ba da'a, imane wa ita rua le, war saohagölö manö ifazawa telepon tu ya. Ba keduania khö ade Ito Renato, khö Sherlyn ya, uwawai ia ba zi ma'ökhö andre. Cemburu ndra'ugö bang. Ya. Ya, la, ba nono wae boso kerare ya, Om Sherlyn. Iya, iya. Oh, madogu le, madogu le. Madogu. Iya, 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 iya. Na bisa jadi dania ba bisa manö cari jodoh itu dania ba ere-ere. Lau ira gasa moroi ba Jawa, ya, manö gasa, ba ira gasa, itu gasa. Aman manö pelabuhan sa gasa kia. Ba ira gada Makuru, ba ira gada Malibe, mosrai ira gada Mapeni. Ya, ira gada Inamuru. Mofanya manö ira mosrai ira gada Maori, ira gada Masada. Fefu-fefu manö lau uwawai ira ba zi ma'ökhö andre ya. Ba hadia zinunö nia ndra talifusö dania nibe'e Abang Pitor, ba manö ndra'odo. Lau. Abang Pitor, ya'ahowu. Ya'ahowu, ta'andrö saohagölö, ba tatauga manö nasa tatema telepon ndra talifusöda tanö bö'ö, na so zomasi ba tola tetehegö khöda ginötö ya. Lau, halo, ya'ahowu zi ma'ökhö. Ya'ahowu. Ya'ahowu, moroi hezo khöda? Huruna. Moroi ba Huruna? Ama Nofi Tiawa. Ba pada Ama Nofi ya. Lau. Satu lagu itu balik bagabai. Iya. Dua yang dari Jatia. Iya. Dei kai hubungi kalau itu. Oh, iya, iya, iya. Nona da'ö na. Kita kan zaman-zaman sudah gula dulu. Dan kita kan tahun ini banyak. Dan mana dulu kita. Oh, iya, iya, iya. Ada yang di luarnya, ya. Lau. Apa kata itu? Bapak Ama Nofi tola, kan malu. Pasal keluar Bang Ino angkat telepon. Ada nak ada nama itu, nabi ini. Bapak Ama Gresi bale. Ama Gresi, saya ini ada ke 25, Bang. Atulö da'ö. Mira-mira gia Bang Fikir, ini semangat. Oh, lau, ta'andrö saohagölö, no masa mege no fönai'ö, blogol döu. Ala apa-apa. Ba coba jira, amang ba SMP 5. 25, Bang. Ini udah sudah musuh ba Pekanbaru, Medan. Udah lain lagi merubah lima masuk. Ini semangat. Ba, coba di Serlino megian. Böli fenunanga. Ira ina siendi, ira madogi di mori daulu gawe. Ba, tola tadu lagu be. Hadia lagunia talifusö? Lagunia, Awena Falukha Ita. Awena Falukha Ita? Ya, iya. Lau, ta'manö dania. Futa lagu dania, apa, ya'ahowu? Ya'ahowu, awai. Iya. Lau si mane mege wa sambua telepon khö dalifusöda Bapak Ama Nofi. Ba tatauga manö nasa tatema teleponda. Iya. Halo, ya'ahowu. Ya'ahowu zi ma'ökhö talifusögu. Ya'ahowu. Iya, ya'ahowu, moroi zo khöda. Moroi Raili, Kecamatan Hulu Sirangkai. Hadia lakaoni talifusö? Kahipung. Gahimpun? Iya. Oh, mado Medrefa? Mado Halawa. Oh, Halawa, lau. Hadia gamadolada Himpun? Dari mana kamu ada apa? Hadia gamadolada? Iya. Halo? Tohugö, tohugö mana Himpun. Tohugö nakhi, tohugö. Ah, iya. Dania ato telepon ka Himpun nama ge. Lau, tatohugö manö nasa tatema telepon ndra talifusöda tanö bö'ö. Na so zomasi ba tola tetehegö khöda ginötö ya. Iya. Ba nomoro 0811 125 2962 ya. Halo, ya'ahowu zi ma'ökhö. Halo, ya'ahowu. Ya'ahowu zi ma'ökhö talifusögu. Iza moroi khöda? Iya, no aetu telepon talifusöda no mege. Halo, ya'ahowu zi ma'ökhö. Tatohugö nasa tatema telepon ndra talifusöda tanö bö'ö ya. Na so zomasi ba tola mube'e khöda ginötö. Iya. Lau talifusö, na so zinangea mufa'ema, ba tola tetehegö khöda ginötö ya. Ba na lö'ö ba da tafondrondrongo lagu, si tobali möi fondrondrongo dödöda ba zi ma'ökhö andre, gasa-gasa ba wamalua fefu lala halöŵöda. Ya, laguna da tafondrondrongo. Talifusö, akhö utunö, na so gohitö dödö. Hiza me irugi khöda ginötö, omasi ita ha sambua gohitö dödö. So khöda zi lö fa'afao dödö, so zombahagö ira satuama. Manö mege sambua zinunö zi no tafondrondrongo, ba tatohugö sa'ae zui, tatema telefondra talifusöda, na so zomasi ba tola tetegö khöda ba zi ma'ökhö andre, ba numero 08112528962. Halo, ya'ahowu zi ma'ökhö? Ya'ahowu, ya'ahowu. Iya, ya'ahowu. Ga Serlin, Bang Victor. Ga Serlin, ya? Iya. Hewisa duriamö Serlin? Mene gamaedo lagu, Bang, baga-baga. Sigelu boa gegu, boro tulu-tulugu. Eluaha. Ai me na so halöŵögu ba, fadudu khögu na so gögu, sa eluahania wödö, Bang, ulö na so halöŵö, da halöŵö, ba lamane ai. Ya, iya, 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 da talifusö. Na ba dödö kuagö dania, Bang Victor, ba lamane ofa. Lau, tohugö. Iya. Halo? Halo, talifusögu? Iya. Hana no tebato wangowaimö. Lau, tola manö nasa mihubungi ndra'aga talifusö ba numero zi no mutatugö no mege, ba yawasa dödöda sa'ae na so zomasi mama'ema fangowai, ya. Iya. Ira talifusögu tanö bö'ö, ba tola tetegö khöda ginötö, ya. Lau, da ta'owai ira zui, na so zomasi ba tola tetehegö, ya. Ira talifusögu ba numero 08112528962. Halo, ya'ahowu zi ma'ökhö? Ya'ahowu zi ma'ökhö, Gabo. Ya'ahowu talifusögu, moroi zo khöda? Talifusö Ina Fitri moroi ba Luahagi Dö Sebua da, kawan. Oh, duria ya, duria Hili Sebua ya, gitu ya? Nga Luahagi Dö Sebua. Oh, Luaha. Raya da'ö ba sio so ndra'aga, sanarogö ba Luaha ndra'aga so. Ada sanarogö Luaha. Lau. Uwali, kawan lo. Ya, iya, talifusögu. So gamaedola lagu sara ne, walö baga-baga. Imane ba gamaedola zatua lo. Awena itötöi döinia mao, ba na tola zi gi'onia. Eluahania lo. Iya, iya, iya. Si mane ira amada kepala desa, wali kota, bupati, presiden. Termasuk gubernur. Ira gubernur. Na inötö so percalona lö, ba möi ira ba mbanua, latöröi mbanua misa, lamane, na mi'ila ndra'aga andre. Lafatunö ira, labokai dania kaca motora. Lamane, "Oh, ya, ndra'aga we, oh, hadia madomö?" Ba lasofu fefu hadia zinangea, oh, da'ö na ina fakhai ba madola, ba ina fakhai, ina so ma'ifu familira ba da'ö. Labokha'ö, ba ita gidana khöna no labokha'ö, oh, familira ba imane gidana si mane au do bale. Si mane au gömena möi calo wali kota ba fatunö khögu mane. Ayo ba bare ba Ina Fitri ba no ami moroi ba Hili Duho. Noa, maksud gitu da mena umane ya wo Bang Victor ya, oh, hasaba ba no ada moroi so ba Hili Duho, hasaba kecamatan na moroi so ba Hili Duho. La. Ba mane Ina Fitri ya wasa dödö we ya odo andre ba masudo, oh, calon wali kota ba, oh, Ina Fitri. Samuzaigö manö, samuzaigö manö. Ya'ugö dania saya ofese gidane raodo Ina Fitri. Mo sugi raodo mena lö ba usahakö mena umane ena'ö lewat, Abang Victor. No lewat ndra'ugö lö, inötönia so keluhangu khömi fona dania. Lö faigi-faigi ndra'o sa'ae ba zafuriania. No to'ö na la'ila geluaha niŵa'ömö sa'ae, to'ugö göi khöda. Ada bawa khöma Abang Victor ya, namu calo sakali toe, Bang. La. La, la, la. Dania tohugö sa'ae waniŵa'öda. Oke, malila zi manda ba uwawai dra mama Morsito we, uwawai mana banuada Morsito ba Hili Duho. Uwawai dra tatö ba, so ira ba Garamo, uwawai dra tatö ba Garamo, uwawai dra tatö ba Lahewa, uwawai dra bapa sa ba Madula. Uwawai ira kake si to ba Galasa. Ba uwawai dra mama talu ba Duheberua yaŵa. Ba uwawai dra tatö ba Dumöri, ba fada ba uwawai dra tatö ba Nias Barat misi to. Ba hulö zi mane niŵa'ögu, hadia khöda lagu si no hönagu kawan. Lö manö wa sofeta da'ö. Ba sabölö. Ba ada da ndefuta khöda lagu dania Kawa Korupsi. Ada? Lagunya judulnya Korupsi. Korupsi? Iya. Nah, data pagi dana he. Oke. Aba ya'ahowu, ya'ahowu, ya. Lau si manö talifusöda no mege ta'ara saohagölö, ba tatohugö nasa tatema telepon da talifusöda tanö bö'ö. Ba numero 0811250962. Halo, ya'ahowu zi ma'ökhö. Ya'ahowu Bang, khöda Serlino mege da Bang Nowek ba Danö Lala. Hana, hana itu ba Danö Lala teleponmu? Oh, Bang, baru boji lö ta'ila. Nah, mungkin baru mau tuh pagi ya. Tola saohagölö Bang Nowek, Bang. Tola, akhir malam. Ah, numalö wa bale bakha Bang Titor, saohagölö me no angkat telepongu, ba. Oi, Bapak Pendeta ba Taman Doa. Ah, tera-tera ono Ama Guto me Ama Firma ba, wa ira. Ya, semoga sehat-sehat manera ba zi ma'ökhö andre, Bang. Ba ofeta WA, ofeta Zewi, Bang, wowai manera fefu sagörö tanö niha andre, wowai ba udara fefu. Ba keluar lagu mena, Bang. Iya. Iraono si gigi tödö mena, Bang. Ya, data pagi dana he, aba ya'ahowu. Ya'ahowu. Ya'ahowu, ya. La tabaso göi zurami zi no ofeta, so Tato Ofa, ya'ahowu Bung Victor Janda futa, futa 1 juta saohagölö. Ada futa 1 juta. La, data pagi dana he, so ba pada Ama Ina Peni Telaumbanua, ya'ahowu Bung Victor tola futa khöda lagu Ga'a Sakhi Raya Bagido. Ufayo wangowaigu khö ga'ada Ama Fardan, dalifusöda Ama Nofi, Ama Geresi, ba Lotu, inada Ina Cindi ba Nias Barat, inada Ina Nova, talifusöda Erik, ba si manö göi wowai Bapak Pendeta, ba lö olifu dödö wowai göi ga'ada sa'a ba zi no, ba zi manö göi wowai mbanuada zi so ba Gido Sebua, ya. Awai niŵa'ögu, ya'ahowu Bang. Lau, saohagölö ba pada Ama Ina Peni Telaumbanua, me no fa'aihagö zi tobali fangowaimö ba studio re. Halo, ya'ahowu zi ma'ökhö. Ya'ahowu zi ma'ökhö, Bang. Ya'ahowu zi ma'ökhö talifusögu, moroi zo khöda. Ina Wirna da moroi ba Ligodu. Lau, ta'ara saohagölö, hadia gamaedolada? Mane-mane gamaedola zatua, Bang. Lö tau ita ba banuada, ba na tarugi banua, ba banua samauku ita. Iya, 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 atulö da. Eluahania da'ö no ba simane gumawisa ba amuida ba banuada. Na tarugi banua, bale ba ita tenga simane na tarugi banua. Eula simane da'ö geluahania, Bu. Lau, ta'ara saohagölö. Ba, tola bai ma wangowaigu. Akhö numalö. Ba, Bang, numalö, saohagölö na angkat telepongu. Ba, oh, gagu salam malafati so ba Zewe. Remagu ba Noyuso. Ba, so ba sibayagu ba Dowu. Ba, so ba Kawata ba Doro göi. Ba, so kita ragagu talu so ba Bagoa. Ba, so ba Papedretan ba Taman Doa göi. Ba, Erlin ba Nono Webo, ira gada Ama Fardan ba Ulubagu, ira Ina Gifan, ira Ina Cindri ba Nias Barat. Kalau ada lagu mina. Lagu hadia talifusö? Fawuyu Nangi moroi khö Monalisa Zalukhu. Fawuyu Nangi? Fawuyu Nangi moroi khö Monalisa Zalukhu. Data pagi dana, aba ya'ahowu. Ya'ahowu. Lau. Si manö mege dalifusöda no mege, ta'ara saohagölö, no fawuyu khöda ba zi ma'ökhö andre, ba tatohugö manö nasa tatema telepon da, talifusöda tanö bö'ö. Halo, ya'ahowu zi ma'ökhö. Ya'ahowu. Ya'ahowu zi ma'ökhö, moroi zo khöda. Gani ba Badoro dawa. Gani ba Badoro ya. Hadia lö moto khöda ba da'ö talifusö? Yo, ya nasa lagi lö mendua mano. Lah, ta'ara saohagölö. Kami ta ba Gunungsitoli, ba. Mege sana moto mege ya. Mengada-ngada mano ita ba hete, ba hele kefagele-gele mano. Atulö, atulö. Lau, hadia gamaedola. Mane madola zatua si tola mano. Mane, amu iwa huna lö ösi. Geluahania da'ö niha. Na ifaigi nawönia no isudru-sudru, lawa bale, ba wade, ba wale, böi gabu-gabu, si so ba tafake ba zafuriania. Si lö ba, böi, böi agira-gira tödö. Ya, ira si gösö tödö, mata bang. Börö na abölö abua noro dödöda ba bu. Ai, si so ba na fake, si so ba. Tebusi dödöda, tafake zi so ua. Ada gila, na tola ufana bang obai. Oke, numalö. Ya, bang, sama ke telepon dia. Ba so da kaka Ina Nova de, kae ke satu keluarga, ba so da nabina magi bahi, medali ra Garini, ba so da kasih kepada juga kami, ba mana cuma so nabina. So, saya ga mafari dohona, amalia dohona, ba so da ga agu gei, ngotai ma dohona, woi. Ba, ya, mana cuma so da ya. Ba so da Tante Nori, Tante Saki, Tante Sae, Tante, ya, mana cuma so. Ba so da ga da sa'a, ba so Ira, ero, ira talifusöda. Nana mege, nana mege, ba so gudra, Gateti, Gateti, ba fefu-fefu manö wei, bang si go tadapakö ira makhö, ba tadapakö ira maemoni. Ya, ada lagu si Nosio ya, tola wando. Ada lagu? Taoli niwa'omasi, Bang. La, da tabagi dane. Ahoi, Yahobu. Ya, ya. Lau si manö mege talifusöda Gani ba dana tatauga zui tatema telefonda, da tafurongo lagu si tobali möi fondrara dödöda. Lau, si manö ua mege sabua zinunö ya, no tafondrondrongo, ba tatahugö zui, tatema'ö telefonda talifusöda tanö bö'ö, na so zomasi ba tola tetehegö khöda ginötö. Atau zui na tola mifa'ema wangowaimi ba akun Pro 1, tola göi ba da'ö nö, ba no ofeta ua moroi ba akun andre da tabaso, so moroi khö inada Ina Riri Fandohöna, ya'ahowu Bang, futa khöda lagu Faomasi Selaitu. So göi dalifusögu Sudi Halawa, imane ba da'ö, ya'ahowu Bang Zendratö, u'owai manö zi no gabung ba radio, wandrö zinunö mena'ö si tambai nasi, na so, na lö'ö böi busi dödömö. Lau, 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 na so talifusö ba tafondrondrongo ba da'ö dania ba atulö ba niŵa'ö manö mege böi fomata busi dödöda ya. La, si fao tödö ita ba lagu zi manö da'ö Sudi Halawa ya. Tamane da ta'onorogö tödö manö fefu lala halöŵöda ba zi ma'ökhö andre, mendrua manö ba wamalua hari jadi Kota Gunungsitoli, ba tamane i'otarai mahemolu wesa ia andre ba falukha-lukha manö ita ba Lapangan Merdeka Gunungsitoli. Oya lau-lau acara, ba da'ö nö so acara hiburan kebudayaan, so göi stand ndra talifusöda si no mamuka stand. Jadi, oya zi tobali adöni wua dödö ya, na so ndra talifusöda dania ba. Tola sa'ae ta'ondrasi ba acara andrö, me oya wa acara i'otarai Solombongi ofeta manö ba zi bongi ya. Lau, tatahugö zui, tatema telefonmi, ba numero 0811 25 20 962. Na so zomasi ba tola tetehegö khöda ginötö ya. Lau. Ta'andrö wagi saohagölö, mege no sempat muteu ya. Tapi börö wa'abölö wangandrö safufu gia andrö. Irege lö abölö si'ai döu, ba tola tetaha ma'ifu ba irugi ia da'a. Ibarat ge molökhö zui ya. Heŵa'ae me tetaha-taha ma'ifu ba lala, mege börö na muteu bua andre, ba hegi lökhö göi. Lö ifatunö khöda ua, ma imane, dani, muteu, nahe-nahe ndra'ugö böi na muteu ba böi ogai. Lö'ö, lö i'angonaisi khöda na muteu. So manö sa dania ulö zinga zi döndrö-döndrö. Tohare manö ia dania ya. Jadi, tamane da tanikmati manö wa'auri andre, fa'afeto ba he göi fa'ami, hadia manö zalua ya, awai böi tabusi-busi tödö ba, böi göi talau dangada khö nawöda zamösana, matekiko wa'aurida ya. Halo, ya'ahowu zi ma'ökhö. Halo. Iya, ebua si li radio talifusö, ena'ö böi feedback, ba ödödö li radio mu sakali. Ba numero 0811 2520 962 ya. Na so zomasi ba tola tetehegö khöda ginötö. Ba na lö ba böi tabusi-busi tödö ya talifusö. Ba so hauga ngawatö lagu zi no teföfö'ö, ba da'ö na tafondrondrongo ya. Lau, ba börö me lö hadöi, lö göi hadöi ba akun Pro 1, ba si manö göi ba telepon, ba tarugi göda fao khöda bakha ba acara. Börö ba zi lara tö göi ba fao ita ba Lintas Megatol, ba wamondrongo Lintas Megatol andre bözi satu miföna dare. Börö da'ö wawai fefu ami, ya'ahowu zi ma'ökhö, na so zo'aböta ba niŵa'ögu, wa'andrö wa'ebolo dödö ba na so si töra, da tafomata bologö dödöda samösana. Ufuli awai mi fefu, ya'ahowu zi ma'ökhö. Ha.